Yang buat malam beda. Apaan ini sayur ini? Bingung gua. Binatangnya bergelantung, makanya pisang. Udah salah lagi ini mah. Monyet! Buset, Jang. Yang bener be lu ngatain gua monyet. Apaan, Bang? Ini mah orang, saya lagi nyetak togel. Dikirain ngatain saya monyet kali. Nyetak togel, lagi nyetak togel. Eh, minjem HP, minjem HP, minjem HP, minjem HP pas bener ini. Tahu bener buru-buru ah. Lagi megang HP. Ah. Gua mau ngeliat pengeluaran gua dulu. Berapa ini nomor kodenya? Itu 7859. Oke, mantap. Masang berapa duit emang lu? Tuh lihat tuh, pasangan gua kalau keluar lumayan kita poya-poya nih. Jangan lupa ya, bagi-bagi. Kan lu megangnya terbalik. Sama itu nomorku tuh. Itu. Itu tiga angka itu. 2000. Tembus gua mah ini. Jangan lupa bagi-bagi. Tembus gua mah. Ayo ambil, buruan. Gua ambil lah. Udah lu sono. Ah, gua Yaudah. ambil duit dulu. Ya udah, gua tungguin. Wuhui. Wah, kosong banget ini besok. Ada acara. Mana ini ada duit? Dari kecil sampai gede gua tanam. Udah gede belum ada minat juga nih pohon. Bonsai pun ini. Lumayan buat hiasan depan rumah, bagus. Bang Jeling, ngapain? Biasa nih gue nyemprotin pohon bonsai ini. Tapi belum ada yang minat atau juga ini. Lu dari mana, Bro? Dari rumah mau beli rokok? Rokok. Iya. Oh, siapa kalau gitu? Kalau udah mah, ah, ya pesen aja gua atuh mah. Oh, boleh. Ngomong-ngomong si itu habis dapet togel. Siapa? Si Icang. Ayo bener. Iya. Kapan dapetnya? Tadi lumayan. Ini lu sekarang lu samperin. Ntar kalau dapet lu bilang ke gua, tuh gua Siap. sono. Siap. Ya, gua beresin dulu. Ya, oke. saya berangkat. Ya, sip. Ya. Mudah-mudahan dia ada gitu. Ikan kakap, ikan muara, petik mangga, tulung bakuli, minta maaf, buka suara, kalau salah, tulung betuli, Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, norai menghibur Anda, Caca Ya, dulu. Kira-kira gua mau bagi siapa ya? Tapi gua udah janji sih sama si bro mau bagi dia. Yang sering gue pinjem tuh HP-nya. Buat ngecak, ngeliat sair. Gua bagi dia be ya? Ya, bagi dari Kiki. Bagi-bagi rezeki doa. Wah, jarang-jarang gua banyak duit apa. Bro, sering lihat HP dia. Bro. Bro. Lama banget nih bocah. Bro. Bujuk buset deh. Kira-kira lah ketok Sorry, itu. sorry, Pala sorry. ini pala. Ini gua mau kasih kabar gembira gua buat lo nih. Pokoknya Apaan? lu itu upah lo, gua sering lihat HP ke lu ya. Oke, makasih Ki. Jangan bilang siapa-siapa lo. Siap, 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 siap. Awas lu bilang siapa-siapa. Ya. Oke, makasih ya. Oke, sip. Nih, tuh. Keren kan? Ini hiasan buat di meja. Belum ada yang punya Pak ya pokoknya. Bagus. Susah amat sendal. Dah. Tuh. Keren kan? Biar seger lo mandi kayak gua. Keren pokoknya mah. Ikannya orang kelihatan ini. Oh itu dia lagi berenang. Nyangkut tuh di akar. Gua mau laporan si Bang Juling ah. Bener apa kata gua. Dibagi gua sama si Cang. Ya. Dalam Enggak dah, bagi-bagi mah. Nggak, gue buat foya-foya doang. Rokok, ngopi. Tak lagi, siapa tahu bentar tembus lagi. Hihi. Pulpen, nyari angka cantik. Mau ngeliat syair HP-nya gojot. Hihi. Juling. Tuh kan lumayan tadi tuh saya dibagi sama si Icang 40.000 buat beli rokok. Lumayan itu. Iya, Dapat berapa dia? Lumayan lah pokoknya. Udah, sudah, ntar gua mau nyamperin Cicang dulu. Oke, siap. Mau minjem gua. Ya. Aduh. Ngomong kan tadi akhirnya bergelantung, udah ketahuan. Si Icang tuh. Makan pisang. Makan Cang. pisang mah dua tiga. Katanya habis tembus, Cang. Tahu baik. Kita mau Oh, apa. Mau tahu maksud lu lah, mau Maaf, tahu. gua balap ini kita. Nah, nih, sama. Lumayan. Ya masih segini, Cang. Apa lagi Kurang ini? ini. Lah, tuh, udah. Nah, ini Udah, urusan pas minjem, urusan minjem, gitu. urusan minjem. Terus ya. Iya, gua ngecak ke puyeng mah. Lumayan. Tambah. Tahu. Menjala ikan, ikannya di jalan di tengah muara. Setiap hari mencari makan. Dan ini si Cang baik banget sama gua. Gua padahal mau minjem, eh dibagi. Lumayan. Lanjutin ah. Nyemprotnya biar seger. Potongin dulu. Cuaca bagus nih, ngerokok ah. Enak kayaknya ngopi nih, aduh. Untung gue punya temen kayak si Icang. Kalau belum mati belum gue kubur. Lumayan tadi gue dapet rezeki. Enak, santai sekarang mah. Indah bener dah pokoknya. Ini bulan sama bintang. Terang banget lagi noh. Kalau ini. Ya, ngapain, Bang? Ya sini Wan, bonsai. Mau mana? Depan tuh, ada depan. Bagus banget tuh bonsai. Iya nih, biasa perawatan atu. Roma-romanya muka seneng banget tuh. Iya tadi gak bang habis dibagi duit sama si Cang. Udah habis tembus ya. Togel. Oh. Lumayan buat besok tambahan kondangan. Oh, iya. Ini ya, ini tuh ya. Oh iya Wan, oke kalau begitu. Ya. Apa gara-gara si Juling sial, lupa gua tuh nomor berapa ya? HP gak bunyi, HP butut. Nomor siapa nih? Halo. Iya, Bang. Ah, yang bener apa? Lah saya duitnya udah bagi-bagi, Bang. Gimana? Lah salah, bisa salah nomor saya. Gue juga suruh balikin lagi. Yaudah, ntar saya balikin. Iya. Deh. Segala salah nomor gua mah. Ya, malah dia juga udah bagi-bagiin aja ke bocah. Masa gue pinta lagi? Apa lucu kan ini mah. Ah. Jelas, nomor jelas salah gua mah. Si bro kemana lagi nih si bro? Hah? Ini udah tutup pintu. Ya, ini dia bocahnya lo. Apa sih, Cang? Datang-datang marah. Duit, buru, Apa lagi nih? Duit yang tadi gua kasih. Buru. Bujuk buset, udah dikasih dipinta lagi. Apa-apaan ini, bro? 20.000 lagi main nih. Gua beli rokok sama gua beli kopi. Ah, salah nomor gua, bukan yang tadi. Bujuk buset, udah dikasih diambil lagi. Rokok diambil, duit diambil, borok sikutan lu. Perasaan duit gua banyak bener ya. Gua bisa kurang banyak bener ini. Mana lagi ya? Si Juling. Emang bener si Juling, bina-bina banget, gue lupa si Juling, Juling, Juling. Meriang, meriang bukan saya. Sial nih. Gua semprotin banget kelomoh begini. Ling. Eh, kondok. Duit, Apa? duit, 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 duit. Duit apaan? Duit yang tadi. Buru, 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 buru. Ah. Salah nomor Dipakai gua juga nih. belum ini duit. Salah nomor Tuh. gua. Buat besok tambahan kondangan. Nomor orang yang jembul mah bukan nomor gua. Eh, Lanjut, lanjut. bullshit. Bagaimana urusannya duit udah dibagi diambil lagi? Wey! Aduh. Orang jadi lah gua kondangan dah. Ah, gua masuk dulu lah. Takut diambil orang. Dalemin. Supir si Cang.